El Perú no es solo un destino en un mapa, es una experiencia que se siente en el aire, en la gente, en cada rincón. No es perfecto, pero tiene algo que lo hace único, su alma. Soy Miguel Fullita y sean bienvenidos como todos los lunes del milenio a Batiburrillo, la aventura del conocimiento. Si te hablan de mi país, escucha con cuidado. No creas todo, pero no dudes del todo. Porque el Perú, mi país, no se cuenta, se siente. Es una herida abierta que florece, una promesa que a veces se olvida, pero que cada tanto vuelve a cantar. Mi país es un mapa de cicatrices hermosas, trazadas por el tiempo, el polvo y la esperanza. Desde la selva que respira como un pulmón dormido, hasta el Ande que aguanta callado el peso de la historia, la miseria y la gloria. Perú no es solo Machu Picchu ni ceviche. Es también la señora que vende molente en la esquina, el bus que nunca llega, pero igual lo esperas. Y esa frase que siempre suena a disculpa. Así nomás es, joven. Pero no, así nomás no es. Mi país es más, mucho más. Es el niño que camina descalzo pero canta. El viejo que no se rinde aunque la espalda ya no le responda. Y la madre que convierte un sol en comida para 5. Si te hablan de mi país y lo hacen con rabia, tal vez es porque lo aman y no saben cómo decirlo. Aquí se grita porque duele, se ríe porque duele y se canta para que no duela tanto. El Perú no es sencillo de entender porque no hay un solo Perú. Hay uno en la costa que baila con la brisa del mar, otro en la sierra donde el frío muerde y el alma resiste, y otro más en la selva, húmedo y verde, donde la vida grita fuerte. Y en cada uno un idioma distinto, un Dios distinto, una memoria distinta, pero el mismo corazón. Si te hablan de mi país y mencionan corrupción, olvido, abandono, no lo niegues, pero tampoco te quedes solo con eso. Porque el Perú, mi país, es un país que no ha tenido descanso, pero nunca ha dejado de despertar. Escúchalo en las voces que lo habitan, en quechua, en aymara, en asháninca, en ese castellano mestizo mezclado con canto, silencios y rabia antigua. Aquí no hay un idioma, hay un eco, una mezcla de siglos que aún no termina de asentarse. Nos enseñaron a desconfiar de nosotros mismos, nos partieron por dentro antes de unirnos por fuera. Nos hicieron creer que el pasado era un peso, cuando en realidad era raíz. Pero mi país sigue en la danza que nace en la tierra seca, en los pasos de un danzante de tijeras que salta como si fuera a tocar el cielo con sus talones. Sigue en el aliento de una abuela que canta huaynos mientras pela papas en una cocina de barro. No nos vencieron, aunque lo intentaron, porque hay una fuerza aquí, una terquedad sagrada, una forma de amar la vida aunque duela, una forma de quedarse aunque todo invite a irse. Hay quienes se fueron, claro, buscando otro destino, otra promesa, pero hasta el más lejano peruano lleva un pedazo del país en el bolsillo, una esperanza reseca, una foto vieja, un acento que no se quiere ir del todo. Si te hablan de mi país, escucharás que a veces se hace daño a sí mismo, que se traiciona en las urnas, en los diarios, en los pactos rotos. Y es cierto, a veces el Perú duele más por dentro que por fuera. Se divide con facilidad, se olvida de abrazarse, se insulta por diferencias que deberían enriquecernos y se silencia a quienes más deberían hacer oídos. Pero aún así es también un país que sabe curarse con sabores, curarse con miradas, con canciones, como si el alma se cocinara a fuego lento. ¿Has probado una pachamanca? Pues no es solo comida, es un ritual, es tierra, fuego, paciencia, comunidad. Así se cura el Perú, compartiendo. ¿Has estado acaso en una fiesta patronal? Donde la fe y la música se confunden, donde la tristeza se disfraza de color, donde el que no baila, al menos aplaude, donde el recuerdo de un santo se mezcla con la ausencia de los que ya no están, porque aquí, en este rincón del mundo, la vida siempre se celebra con una lágrima escondida, y la muerte con una copita de aguardiente y una canción. El Perú hiere, sí, porque a veces olvida a su gente, o peor aún, la recuerda
cuando solo le conviene, pero también cura con el abrazo de un amigo, con un vaso de mate en la altura, o con ese silencio del amanecer en las montañas que te hace sentir pequeño, pero parte de algo mucho más grande. Si te hablan de mi país, no olvides mirar a sus niños, porque ahí empieza todo, en una mirada que no entiende la injusticia, pero la padece sin saber su nombre. Hay niños que caminan horas para llegar a una escuela donde faltan libros, pero sobran ganas. Hay niños que trabajan con manos pequeñas porque la mesa en casa no siempre está servida. Niños que juegan con piedras y botellas vacías, pero que sueñan con cohetes, con ser doctores, con cruzar el cielo. En mi país, que duda cabe, la infancia es resistente, es dura como el barro seco, pero fértil como la esperanza. Crecemos aprendiendo de que nada viene fácil, que el pan se gana, que el respeto se exige, que el futuro es una idea y no una garantía. Nos prometieron tanto y se cumplió tan poco, pero aún así algo de nosotros se niega a rendirse. Quizás es por nuestras abuelas, esas mujeres que cargaban el mercado y el mundo en la espalda. Quizás es por nuestros padres que sin decir mucho hicieron lo que pudieron con lo que tuvieron. Perú está lleno de promesas rotas, sí, pero también de personas que con cada amanecer deciden volver a prometer, volver a creer, volver a intentar. Porque aquí aprendimos que la fe no se guarda en iglesias, se lleva en los huesos, que la dignidad no la da el Estado, la sostiene el pueblo. Hay una fuerza callada en el Perú, una que no sale en noticias, pero se siente en los barrios, en los campos, en los cerros. Y si te hablan de mi país, diles que sí, que estamos cansados, pero no vencidos, nunca vencidos. Si te hablan de mi país, que no se olviden de decirte que aquí el arte no es un lujo, es un escudo, una forma de resistir cuando todo lo demás se cae. Porque el Perú canta, incluso cuando no hay razones para hacerlo, canta, en las jaranas y plazas, en una radio vieja de Juliaca, en una esquina de Ayacucho, donde un charango aún llora. Y baila, claro que baila, porque aquí el dolor también se suda. El cajón peruano no solo marca ritmo, marca historia, ese tambor de esclavos, de lucha, de orgullo, es corazón hecho madera. Y si te hablan de mi país, no olvides probarlo, porque el Perú se come y se saborea con respeto. Cada plato es una historia que sobrevivió al hambre, a la zozobra, a la mezcla, a la pérdida. Un lobo saltado no es solo carne y cebolla, es la fusión de dos mundos que al principio no se entendían, pero terminaron comiéndose a mordiscos. Una causa limeña es eso, causa, una razón para resistir con papa y ají. Y una sopa en la sierra cocinada a las 6 de la mañana es una manera de decir, aquí estamos todavía. Porque en mi país la cultura no vive en los museos, vive en la calle, en la olla, en el cuerpo que danza. Es la señora que borda flores en el mercado sin saber que está pintando su historia. Es el joven que rapea en la plaza porque encontró en el verso lo que el Estado le negó. Aquí el arte no pide permiso, brota. Como el musgo en el humedal, como el lichu en la puna, como la vida que siempre busca dónde quedarse. Si te hablan de mi país, quizás te hablen con bronca. Y no los culpes. Es que hay amores que duelen tanto que solo pueden expresarse con gritos. Mi país no es fácil de querer. A veces es ingrato, a veces castiga al que más se sacrifica y premia al que menos lo merece. Aquí el campesino siembra papas y recibe olvido. Aquí el maestro enseña con ganas, pero come con ripios. Aquí quien alza la voz pierde. Pero aún así seguimos. Nos duele, sí. Nos duele ver cómo los gobiernos se suceden como si fueran máscaras distintas de la misma indiferencia. Nos duele ver promesas que nacen muertas y leyes que no bajan de la capital y regiones enteras que solo existen cuando hay elecciones. El centralismo no es solo geografía, es una manera de ignorar lo que no conviene, de mirar solo al sur cuando hay turistas y solo al oriente cuando hay petróleo. Y sin embargo, el Perú no se rinde. Hay marchas, hay pancartas, hay madres de luto. Y en cada protesta, una herida vieja que pide justicia nueva. Se nos ha dicho muchas veces que estamos destinados a fracasar, que así somos, pero no es cierto. No somos el caos, nos han empujado al caos. Y aún así, somos el país donde el pueblo se organiza aunque no tenga un sol, donde se levanta un hoyo común antes que se levanten las autoridades. El Perú es eso, la rabia que también es amor,
Un amor que no olvida, que a veces hiere, pero nunca deja de buscar un abrazo. Si te hablan de mi país, pregunta cuál país, porque hay uno que aparece en las postales y otro que se calla en las noticias. El Perú que venden es de colores vivos, plazas limpias, historia maquillada, gastronomía laureada en el extranjero. Pero hay otro Perú, uno que no entra en folletos, el que se levanta en la madrugada para ir al mercado, para barrer una plaza, para subir un cerro con 10 kilos de pan. Ese es el Perú que nadie se atreve a ver, pero que sostiene el país sobre los hombros. Son los obreros, los mototaxistas, los recicladores, los comerciantes de feria, gente que no sale en discursos, pero sin ellos no habría país. Ese Perú no necesita aplausos, necesita respeto. Porque ahí, en ese rincón que nadie filma, también hay arte, hay dignidad, hay sabiduría. ¿Quién le pregunta al campesino cómo siente la tierra? ¿Quién escucha al pescador cuando habla del mar como si hablara de un dios? Y es que vivimos en una tierra de sabios invisibles, y el error ha sido siempre el mismo: mirar hacia afuera para validar lo que aquí siempre tuvimos. Mi país está lleno de saberes que no caben en los libros, de gestos pequeños que contienen toda la ética del mundo, de silencios que dicen más que 1000 leyes. Ese país, el de la gente común, no pide reconocimiento, pide que no le mientan, pide justicia, pide agua limpia, pan justo, paz real. Si te hablan de mi país y no te mencionan a esa gente, entonces están hablando de otro lugar. Si te hablan de mi país y tú ya no estás en él, si lo miras desde lejos, desde otro continente, desde una ciudad donde no se huele el mar de Grau, entonces te hablo a ti. Y te digo, no te sientas culpable por haberte ido. Uno no deja su país. El país te sigue en el idioma que arrastras en la garganta, en las viejas fotos que aún te salvan en una tarde de nostalgia, en ese gracias señorita que te sale automático aunque hables otro idioma. Uno nunca se va del Perú del todo. Se lleva sus cerros en la espalda, sus barrios en los bolsillos, su historia en la piel. Y si un día te preguntan por él, no te pongas de pie, ponte de alma. Diles que tu país no es perfecto, que a veces duele como una madre ausente, como un padre que prometió volver y no volvió, que es terco, caótico, desigual e inestable. Pero también diles que si un día ves a un peruano con hambre, igual te invita a la mesa, que si ves a uno llorando, igual sonríe cuando escucha su música, que si lo ves perdiendo, ten seguro que volverá a empezar. Porque eso es el Perú, un país que siempre empieza, incluso cuando ya no tiene con qué. Mi país es una herida que late, un himno que a veces suena falso, pero que se vuelve verdad en el pecho de quien aún cree. Y si un día ya lejos de aquí te hablan de mi país con desprecio, con burla o con lástima, no discutas. Solo sonríe y responde con voz clara. Si supieras lo que hemos vivido. Y si tú mismo un día te preguntas si el Perú valió la pena, pon una canción añeja, siente el olor de la tierra y vuelve a mirar los ojos de tu madre. Entonces lo sabrás. A todos mis connacionales, felices fiestas patrias. Así las cosas. Eso es todo por hoy, amigos. Si fue de vuestro agrado, regálenme un me gusta, comente y compartan. Muchas gracias. Síganos a través de las redes sociales y les invito a que se suscriban a este canal. Y con ustedes será hasta la próxima semana en un nuevo Batiburrillo. Nos vemos. Chao.